El gato que maneja para su trabajo de ser Uber. Bueno, como recién le digo, ¿a dónde quiere que vaya? No sé a dónde me metiste, pero creo que es aquí, ¿no? Es tu casa, ¿no? Ahora hay que poner los frenos. Miren cómo está. Ok, no tenemos salida, nos metimos en una villa. Oh, ok. Bueno, no sé dónde nos metiste, pero hay que volver a la calle Willow y... Ay, no, ¿dónde me metí? ¿Cómo me metí aquí? Ay, qué distraída, manejo horrible. Yo quedé hasta Flowers. Ok, ¿quiere que ponga música? You can hasta flower. I see for hours standing on the blue. I started to little baby. A los edificios, está bien. Sigo adelante, está bien. Sí, sigue adelante porque si no te voy a meter en un lugar sin salida y bueno. Vamos a pasar por la tercera calle. XD. Ay, ¿qué pasó ahí? Parece señora estacionamiento. ¿Dónde vamos? Bueno, ya. Ya terminé mi trabajo. Oh, gracias por la pizza, que ya tenía mucha hambre. Pero bueno, gracias, yo me voy a ir antes de que se roben mi auto. Nam, rico. Ay, me están... Es que no sé ir. Soy inactiva, eso sí. Nam. Que me empuja, nunca me lo voy a comprar. Laundromat. O sea, ladrón. Amo este coche. Es de un color muy lindo. Bien, le pisé todo el pasto al pobre tocinito. Es hora de parque de diversiones. Bueno, vamos a ir aquí
Hay que estacionar muy bien porque aquí van los niños. Y no queremos ningún... Ahí está, estacionar bien, dije. Estacioné re mal, pero bueno, es por un ratito. Me quiero montar a una montaña rusa. Montaña rusa quiero. Una montaña rusa. Ay, yo. No puedo yo. Pero voy a hacer una lógica. Ok, ya.